على محمد وآل محمد اللهم صل على سيدنا محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على سيدنا محمد وآل محمد اللهم صل على سيدنا محمد وآل محمد. InsyaAllah daripada Sungai Tangkas untuk kuliah maghrib tujukan untuk surau Sungai Tangkas. InsyaAllah mohon share sama-sama grup Sungai Tangkas. InsyaAllah sama-sama share grup Sungai Tangkas. Sambungan semalam insyaAllah kitab Tanbihul Wahidin bab masih lagi bab kelebihan orang-orang fakir. InsyaAllah mohon share grup Sungai Tangkas. InsyaAllah Surau Hidayah Kampung Sungai Tangkas. InsyaAllah share. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. A'udzubillahi minan nar min syarri kuffar min ghadabil jabbar wal izzati lillahi wa rasulih. Allahumma aghnina bihalal haram wa min siwa bismika Allahumma ya daimi ya hayyu ya qadu ya wid ya ahad ya samad. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah ma sya'allah la yasuru wa bismillah ma sya'allah la yasrifu su'allah. Bismillah ma sya'allah man kana min ni'matin fa min Allah. Bismillah ma sya'allah la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma nas'aluka bi barakati syarifah anta maladnya. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah jumpa kita untuk pengisian maghrib kita ini. Mudah-mudahan pengisian yang sebentar ini dapat kita bawa menghadap Allah Ta'ala. Kita isi masa sebelum isyak adalah tazkirah online hari ini maghrib ni insyaAllah sama-sama. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kita membaca surah Al-Fatihah. Ya, surah InsyaAllah siapa yang ada kitab terus buka muka surat 251 untuk online ya. InsyaAllah online untuk surau Sungai Tangkas, surau Hidayah kita tujukan. Tengok bab sambungan kelebihan orang-orang fakir ataupun orang miskin. InsyaAllah Al-Hasan radhiyallahu anhu berkata, Nabi SAW ditanya oleh seorang sahabat, jika kami menginginkan sesuatu yang tidak dapat mencapainya, apakah kami mendapat pahala? Jawab Nabi SAW, dengan amalnya yang mana kamu akan mendapat pahala jika tidak mendapat dalam keadaan itu. Yang ditanya oleh sahabat, jika kami menginginkan sesuatu yang tidak dapat mencapainya, apakah dapat pahala? Jawab Nabi SAW, amal yang mana kamu akan mendapat pahala jika tidak mendapat dalam keadaan itu. Ya, amal yang memang betul-betul confirm dapat pahala, Nabi kata confirm. Tak dapat buat, dapat niat pun, insyaAllah pahala tetap dapat.
Abu Darda Ad-Darda berkata, siapa yang masuk pasar lalu melihat sesuatu yang diinginkannya, lalu ia sabar dari mengharapkan pahala dari Allah, maka yang demikian itu lebih baik baginya daripada sedekah 100,000 dinar fi sabilillah. Siapa yang masuk sepasar lalu melihat sesuatu yang diinginkannya, lalu ia sabar dan mengharapkan pahala Allah, maka ia dapat lebih baik baginya daripada sedekah 100,000 dinar fi sabilillah. Dia nak beli tak mampu, niat tapi ada nak beli tapi tak mampu, tapi dia tetap sabar dengan kehendak dia. Sabar dia tu dapat pahala lebih pada 1,000 dinar, 100,000 dinar fi sabilillah sedekah. Buat kita kadang-kadang tak tahan dengan nafsu membeli, nafsu kehendak kita nak membeli, kadang-kadang tak terdaya, terpaksa juga berhutang, gosok kad, gosok macam-macam gosok, ya, online, bayar online, semua cukup, paksa. Kalau dia tahu dia tak mencukupi tapi nak juga beli, payah. Tapi kalau sabar, ya, sabar untuk menahan beli, insya-Allah tu pahala dia lebih pada 100,000 dinar fi sabilillah. Dia nak sabar, dalam sabar ni pun payah. Abu Laits berkata, dalil atas kelebihan orang fakir itu ialah ayat wa atiullaha wa rasula la'allakum turhamun. Tegakkan sembahyang dan keluarkan zakat, taatlah kepada Rasulullah SAW supaya kamu diberi rahmat. Itu dalil atas kelebihan orang fakir, ya. Dia sembahyang, keluarkan zakat, taatlah kepada Allah supaya kamu diberi rahmat. Rahmat, kasih sayang Allah. Dalam ayat ni Allah meletakkan hak orang fakir langsung sesudah hak Allah, dan juga fakir sebagai doktornya orang kaya. Sebab jika ia sakit disuruh sedekah kepada fakir miskin. Juga seorang sebagai pencucinya, sebab bila sedekah kepada fakir miskin maka ia dibersihkan dari dosa-dosanya. Juga membersihkan hartanya, juga si fakir itu sebagai pesuruhnya. Sebab bila ia akan bersedekah untuk ayah bondanya yang telah meninggal, ia pergi kepada fakir miskin dan berikan sedekah kepada mereka. Juga menjaga kekayaannya, sebab harta kekayaan yang dikeluarkan zakat dan sedekahnya terpelihara dari bencana. Itu hebatnya kelebihan orang miskin, bukan saja untuk sedekah, tapi hebatnya ialah nolong orang kaya. Contohnya, diberi contoh ni daripada nombor 1, ya, hak orang fakir berlangsung sesudah hak Allah. Juga fakir sebagai doktornya orang kaya. Orang kaya sakit, bila dia sakit disuruh sedekah kepada fakir miskin, dia jadi ubat untuk yang sakit oleh orang kaya itu. Juga sebagai pencucinya, sebab bila sedekah kepada fakir miskin maka dibersihkan dari dosa-dosa. Juga membersihkan hartanya, bukan semua hartanya yang bersih, bab sedekah dia, bab infak dia. Juga si fakir itu sebagai pesuruhnya, sebab bila ia bersedekah untuk ayah bondanya yang telah meninggal, ia pergi ke fakir miskin dan memberikan sedekah kepada mereka atas nama ibu dan ayah orang kaya tersebut. Juga menjaga kekayaannya, sebab harta yang dikeluarkan zakat dan sedekahnya terpelihara daripada bencana. Ada keberkatan, dijaga Allah Ta'ala daripada bab bencana, terpelihara. Itu kelebihan orang fakir miskin kepada orang kaya. Nabi SAW bersabda, ala ukhbiruhum an mulukil jannah, qalu na'am, qala umud du'afaul mazlumu nallazina la yuzawwajuna mutana'ama tiwala tuftahu
lahum abwabun sududi yamutu ahaduhum wa hajatuhu tatalajlaju fi sadrihi walau aqsama 'ala Allahi la abarrahu. Sukakah saya, Rasulullah SAW bersabda, sukakah saya beritahu kepadamu tentang raja-raja di syurga? Allah, Rasulullah SAW bersabda, sukakah saya beritahu kepadamu tentang raja-raja di syurga? Jawab mereka, ya. Baiklah ya Rasulullah. Sabda Nabi SAW, mereka orang-orang yang terhina dan terinaya, yang tidak diterima untuk mengawini wanita-wanita bangsawan dan hartawan. Yang tidak diterima untuk mengawini wanita-wanita bangsawan dan hartawan, dan tidak dibukakan bagi mereka pintu-pintu yang tertutup. Mati seseorang dari mereka sedang hajatnya masih di dalam dadanya, belum tercapai. Tetapi sekiranya sungguh-sungguh minta kepada Tuhan, pasti Allah akan beri padanya. Ini cerita ahli syurga ataupun raja-raja di dalam syurga. Mereka adalah, sabda Rasulullah SAW, mereka adalah orang-orang yang dihina, terhina ataupun terinaya, yang tidak diterima mengawini wanita-wanita kaya ataupun bangsawan ataupun hartawan. Kemudian mereka ni tidak dibukakan bagi mereka pintu-pintu yang tertutup. Mati seorang dari mereka sedang hajatnya masih di dalam dadanya, belum tercapai. Tak dapat, tak sampai, tak tercapai hajatnya, mati. Tetapi sekiranya sungguh-sungguh minta kepada Tuhan, pasti Allah akan beri padanya. Raja di dalam syurga. Diserangkan oleh Rasulullah SAW. Ibn Abbas radhiyallahu berkata, Mal'un, orang Melayu kata mal'un. Mal'un ni maksudnya terkutuk. Terkutuk siapa yang menghormati kerana kekayaan dan menghina kerana kemiskinan. Dipanggil terkutuk. Ibn Abbas radhiyallahu berkata, orang yang terkutuk ialah orang yang menghormati orang yang kaya. Dihormat orang yang kaya saja. Kerana kekayaan seorang itu, dia hormat yang amat sangat. Itu dipanggil mal'un ataupun yang terkutuk. Ataupun orang kaya yang menghina kerana kemiskinan. Miskin dia, tolak tepi, tak suka pada orang miskin. Itu pun dipanggil mal'un, laknat ataupun terkutuk. Abu Darda radhiyallahu berkata, kami tidak adil terhadap saudara-saudara yang kaya. Darda info, kami tidak adil terhadap saudara-saudara yang kaya, sebab mereka makan, kami juga makan, dan minum, kami juga minum, dan mereka mempunyai kelebihan harta yang selalu mereka lihat-lihat, dan kami juga melihat harta itu bersama mereka. Tapi mereka bakal dihisap, dituntut, dan kami bebas dari tuntutannya. Kelebihan orang fakir. Kami tidak adil terhadap saudara-saudara yang kaya, sebab mereka makan, kami juga makan, minum, kami juga minum, dan mereka mempunyai kelebihan harta yang selalu mereka lihat-lihat, tunjuk-tunjuk harta, dan kami juga melihat harta itu bersama mereka. Tetapi mereka bakal dihisap ataupun dituntut, diaudit, dan kami bebas pula daripada tuntutan itu. Beza orang fakir dengan orang kaya, kata Abu Darda radhiyallahu anhu. Syakir Az-Zahid berkata, orang-orang miskin memilih 3, dan orang-orang kaya juga memilih 3 macam. Orang-orang miskin memilih kesenangan jiwa dan kekosongan hati dan ringannya hisab. Sedang orang-orang kaya memilih sibuknya hati, penatnya fikiran, beratnya hisab. Beza orang miskin dengan orang kaya. Orang miskin bezanya
memilih senang jiwa. Jiwa tu tenang. Pasal apa? Tak ada bab harta. Hati tu dikosongkan, kemudian tak bimbang pasal di audit ataupun hisap hartanya besok. Sedang orang kaya memilih sibuknya hati. Orang miskin tadi, hati dia tak sibuk, kosong. Tak sibuk dengan hati. Kemudian fikirannya penat, beratnya hisapan atau beratnya di audit nanti. Soalan terlalu banyak. Hatim Az-Zahid berkata, siapa yang mengakui siapa yang mengakui empat tanpa empat, maka ia dusta dalam dakwanya, dalam dakwa pengakuannya. Siapa yang mengakui empat tanpa empat, maka ia dusta dalam dakwa pengakuan. Pertama, siapa yang mengaku cinta kepada Allah tanpa meninggalkan haram, meninggalkan yang haram, maka ia dusta. Itu yang pertama. Siapa yang mengaku cinta kepada Allah tanpa meninggalkan yang haram, maka ia dusta. Cinta kepada Allah, dia mengaku la ilaha illallah, mengaku dia, tapi bab meninggalkan yang haram tak boleh tinggal. Itu maksudnya dia berdusta. Kedua, siapa yang mengaku cinta pada syurga tanpa mengeluarkan harta untuk taat kepada Allah, maka ia dusta. Cintakan syurga tapi tak nak keluar bab harta, bakhil dia, dekut, itu ia adalah bab dusta. Yang ketiga, siapa yang mengaku cinta kepada Rasulullah SAW tanpa mengikuti sunnatul Rasul, maka ia dusta. Ini pun sama juga. Siapa mengaku dia cinta pada Nabi tapi tak ikut apa yang Nabi buat, itu pun dipanggil dusta. Yang keempat, siapa yang menginginkan darjat yang tinggi tanpa bersahabat kepada orang-orang fakir miskin, itu pun dipanggil dusta. Dia nak darjat tinggi di akhirat, tak hendak berdekat dengan orang fakir miskin, itu pun dipanggil bab dusta. Empat benda yang dipanggil dusta hujung dia. Apa? Dia mengaku, yang pertama, mengaku cinta kepada Allah tanpa meninggalkan yang haram, itu dipanggil dusta. Yang kedua, siapa yang mengaku cinta daripada syurga tanpa mengeluarkan zat harta untuk taat pada Allah, itu pun dipanggil dusta. Yang ketiga, siapa yang mengaku cinta kepada Allah Rasulullah tanpa mengikuti sunnatul Rasul, itu pun dipanggil dusta. Yang keempat, siapa yang menginginkan darjat tinggi tanpa bersahabat kepada orang fakir miskin, maka ia dipanggil dusta. Seorang hakim berkata, empat macam siapa yang ada dalamnya, maka ia haram dari kebaikan. Benda empat macam siapa yang ada dalamnya, maka ia haram dari kebaikan. Yang pertama, orang yang sombong kepada bawahannya. Yang pertama, empat macam yang siapa yang dalamnya, maka ia haram dari kebaikan. Susah nak buat baik pasal apa? Sombong dengan bab orang bawah. Orang yang kedua, orang yang derhaka terhadap kedua ayah bondanya. Hebat macam mana pun dia buat baik, dengan kedua ibu bapa dia derhaka, tak jadi apa. Haram dia daripada bab kebaikan. Yang ketiga, orang yang menghina orang-orang gharib, orang asing, orang musafir dihina, tak ada surpresa terus hina orang kecam, itu pun dipanggil haram daripada bab kebaikan. Cepat sangat buruk sangka. Yang keempat, orang yang menghina orang-orang miskin kerana miskinnya, kemiskinannya, hina orang miskin, itu pun dipanggil orang yang jauh ataupun haram daripada bab baik. Empat benda. Nabi SAW bersabda, ma auhallahu ilayya an ajma'al mala wa akuna minat tajirina, walakin auha ilayya an sabbih
sabbih bihamdi rabbika wa kun minas sajidin wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yakin. Sabda Rasulullah SAW, Allah tidak mewahyukan kepadaku supaya mengumpulkan harta dan menjadikan pedagang, tetapi Allah mewahyukan kepadaku supaya bertasbih, tahmid kepada Tuhan, dan selalu bersama-sama orang-orang yang sujud, dan ibadahlah kepada Tuhanmu sehingga mati, yakni mencapai keyakinan yang sungguh. Ya, ini pesan hebatnya bab orang yang yakin dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Lepas tu kita ni kena yakin, jangan langsung tak yakin dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Dengan ayat Allah Ta'ala pun kena yakin, ya, pesankan dalam ayat Quran. Ini pun diceritakan oleh Rasulullah SAW. Allah tidak mewahyukan kepadaku supaya mengumpul harta menjadi pedagang, tapi Allah mewahyukan kepadaku supaya bertasbih, zikir kita, tasbih subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar, ya, bertuhan selalu bersama orang yang sujud. Kita kena campur orang yang dengan hati yang tergantung dengan Allah Ta'ala, iaitu selalu ya sujud tak berhenti, ya, hebatnya itu. Dan dipesankan kita bercampur dengan orang-orang yang beribadah, ya, sehingga akhir ayat, iaitu bab mati, dan yakni yang yakin dia sesungguh-sungguhnya bab balasan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tengok hari ni punya bacaan Quran, pesan kan, ya, ayat Al-Baqarah 253 hingga 256 dipesankan kita. 254 banyakkan infak sebelum terlambat, ya, tak boleh tangguh bab infak ataupun bab sedekah. Dipesankan ni ayat Rasulullah SAW. Nabi pernah bersabda, mengumpulkan harta menjadi pedagang, tapi Allah mewahyukan itu supaya bertasbih, bertahmid, ya, banyakkan bab sedekah. Dalilnya ada dalam Quran. Tadi pun dibaca My Quran Time, banyakkan infak sebelum terlambat. 254. Kenapa? Yang kedua dituruti dengan ayat 255, yakin penjagaan Allah paling berkesan berbanding penjagaan manusia. Surah ayat tu Kursi, ya. Yakin Allah jaga kita. Ini patut yakin dengan balasan Allah Ta'ala. Kemudian yang ketiga, surah Al-Baqarah ayat 256, berpegang teguh dengan tali Allah agar selamat dalam hidup. Itu keyakinan kita. Capai yakin yang sesungguh-sungguhnya, kita pegang tali Allah. Surah Al-Baqarah 256 pesan kita. Macam-macam pesanan daripada Rasulullah dan ayat-ayat Allah Subhanahu Wa Taala. Sikit lagi, Abu Lais berkata, Abu Ja'far meriwayatkan dengan sanad dari Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu berkata, wahai manusia, jangan sampai kesukaran itu mendorong kamu untuk mencari rezeki dari yang haram. Sebab saya telah mendengar Rasulullah SAW bersabda, ya Allah, matikan aku sebagai orang fakir miskin, dan jangan dimatikan aku kaya, dan kumpulkan aku di padang mahsyar dalam rombongan orang-orang miskin pada hari kiamat. Maka sesungguhnya yang amat celaka ialah orang yang miskin di dunia dan terseksa di akhirat. Pesan oleh Rasulullah SAW, ya, orang yang hebat, ya, Nabi dah pesan dah. Kita ni diuji dengan hebat
Sebab tu dipesankan ayat 2 Al-Baqarah yang semalam 250, disuruh kita apa? Selalu berdoa diberi kesabaran menghadapi ujian. Tuh. Ini pun dipesan oleh Rasulullah, biar dia mati dalam keadaan fakir miskin. Ya. Jangan kita sampai nak kaya sanggup ambil yang haram. Matikan aku sebagai orang fakir miskin. Rasulullah SAW mohon pada Allah, jangan matikan aku dengan kaya. Betul, mati dia dalam keadaan tak ada apa. Tapi di sisi Allah terlalu hebat. Kumpulkan Rasulullah SAW dalam keadaan bersama rombongan orang-orang miskin pada hari kiamat. Maka sesungguhnya yang amat celaka ialah orang yang miskin di dunia tapi terseksa. Dunia miskin, akhirat pun terseksa. Itu paling teruk, paling buruk sekali keadaan manusia. Itu. Sebab itu dipesankan semalam Quran, ya, selalu kita berdoa diberi kesabaran, walaupun miskin, walaupun ya, fakir, kita minta kepada Allah Ta'ala. Surah Al-Baqarah ayat 250, selalu berdoa diberi kesabaran menghadapi ujian. Ujian apa pun minta kepada Allah Ta'ala untuk kita bab sabar, jangan sampai kita tercabut iman. Dan dipesankan ayat 251, bina iman agar diberi bantuan ketika memimpin. Ini cerita pasal nak jadi pemimpin. Jadi bab iman tu kena bina. Dan mohon kepada Allah Ta'ala agar kerosakan tidak berlaku dalam keluarga dan organisasi. Mohon kepada Allah Ta'ala. Ayat-ayat Al-Baqarah 253, 254, 255 dan 256 memesan kita satu ialah darjat para rasul dan pelbagai respon pada bab dakwah. 254, perintah berinfak ke jalan Allah Ta'ala. Ayat 255, hebatnya keesaan dan hebat dan keesaan Allah Ta'ala. Kemudian juga dipesankan kita ni dilarang memaksa untuk orang masuk Islam. InsyaAllah tu antara dicatatkan semalam, ya, sampai ayat tersebut kita berhenti dan masuk waktu Isyak. Kita sambung esok di Surau Jenaris Kajang, InsyaAllah, ya, Surau Jenaris, Taman Desa Jenaris Kajang. InsyaAllah kuliah maghrib di sana. InsyaAllah ada di live. Mohon doakan. Kita sudahi surah Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma tawwil a'marana wa sahih ajsadana wa nawwir qulubana wa sabbit imanana wa ahsin a'malana wa si' arzaqana wa ilal khair qarib wa anishayna wa qdiha wa dina fid din wa dunya wal akhirah. Ya Allah, panjangkan umur kami, sihatkan badan kami, terangkan hati kami, tetapkan iman kami, elokkan amalan kami, luaskan rezeki kami, dekatkan kami kepada kebajikan, jauhkan kami daripada kejahatan, tunaikan hajat kami. Allahumma antarabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ala alika wa adika mastata'tu wa a'udzubika min syarri ma sana'tu wa bika bi ni'matika alayya wa bi dzambi faghfir fa innahu illa anta tasanna bi dzati wal jabr wa tasanna bi malakut allazi la yamut isrifanna al bala wal waba innaka ala kulli syai'in qadir. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah besok petang maghrib di Surau Jenaris Kajang, InsyaAllah.